Panas banget. Tapi masih enak sebenarnya sih. Kamera depan nggak nunjang. Eh. Ya nggak apa-apa. Udah sih, kenapa sih? Ini lagi cuaca lagi panen. Banyak banget orang panen nih. Nih kita masih bisa panen-panen tuh. Oh, kita alhamdulillah kita di pinggiran kota masih ada sawah kita. Ini. Halo Mbak Nadia. Tadi keponakan. Itu anak kakak dari Bunda. Oh ya. Kita udah nggak punya lagi. Bundanya udah meninggal. Oke, kita pakai AC ya. Ya. Panas bener. Nih. Awas, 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 awas. Ras, kakak di sini, Ras. Ras, kamu mau di sini. Yang penting Anda pakai AC, Mak. Agak agak tapi kepanasan. AC belum teratur. Itu udah masih panas AC-nya. Udah, udah kakinya panas guys. Panas guys. AC-nya panas banget. Ini kata orang-orang mah 24 jam dalam mobil. Katanya. Betul sekali. Jadi Tekokak TV nggak bukan upload lah, nggak upload lagi. Ini guys. Bukannya nggak upload lagi, banyak kerjaan yang harus disiapin. Perjalanan hujan. Iya bener, lumayan dah. Gatel pala kita. Belum makan lagi guys. Belum makan, mana hujan bocah udah pada Lapar. kedekeran baik. Berantem nih sama dia. Kedekeran baik, kelaparan katanya. Aku jatuh. Aduh, Nyampe. Tinggal belok guys. ya, masih di perjalanan sih. Mungkin kira-kira 6 sampai 6 menit lagi nyampe kali lah. Ini separuh-separuh. Pasti ya. Ini separuh-separuh. Kita kalau kita makan baru ya. Jadi enak dong makan ketoprak kan. Kita makan Iya, kan tidur. Bocah lanang kita pada yang satu lagi jakom bae, yang satu kita kirim bae. Pertama dia tidur, kita jagain. Ini hujan, hujan udah gede banget, Bang, ya. Hujannya gede banget, kita ya kita lagi nyampe, mudah-mudahan ya kita sampai rumah itu selamat. Pagi kali udah nyampe, pagi Bisa kali, bisa kali. Ayo, ayo. Ini baru sampai. Yang wadon udah kebetulan baik, yang wadon. Baru aja nyampe stasiun itu. Tinggal belok, guys. Stasiun langsung lah. Stasiun bis udah hujan aja, soalnya dari perjalanan di tol udah mendung. Oh, nah ini udah daerah kita ini. Gelap bener, gelap bener, gelap bener, gelap bener. Daerah aku ini, guys. Baru bocah hujan. Ya, nangis. Jakarta memang belum bisa kali ya untuk mengantisipasi banjir, tapi usaha mah tetap kudu. Ya guys, di Jakarta kalau jauh lembab. Dingin. Kan kalau banjir kan kalinya sampai atas atas ya. Iya. Kan Ya itu loh juga ayah yang tahu kok. Berenang enak itu ya. Dulu mah enak berenang. Sekarang mah kagak. Gak enak, ayah juga enak kalau berenang. Enggak lah. Gak enak. Kayak di Kampung Rambutan ini daerah konturnya seperti kayak bukit-bukit Ya, turun naik, nggak kayak yang lain. Makanya ada beberapa yang kayak mangkok gitu loh, aku apaan ya? Atau kayak dibilang itu. Oh, enak cuma kerja sama apa? Kan lah, sama lima. Ketoprak aku hilang dah. Hujanan. Tan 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 tan. Aduh, ini. Ini. Aras! Aras! Lu putar balik dulu, Bang, ya. Aras! Putar balik dulu ya. Aras Iya. ini setelnya. Tarik, tarik setel. Tarik, tarik setelnya. Aduh, macet, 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 macet. Udah nyampe. Wuh, masih hujan aja, lagi nyampe ya. Jakarta dulu nggak kayak Jakarta sekarang. Dulu mah kita masih bisa parkir-parkiran, sekarang Jakarta udah hampir nggak bisa. Sempit, sempit. Udah sempit, dulu aneh main di daerah sini nih. Kalau hujan kayak gini mah emang enak-enaknya kita main hujan-hujanan. Tapi lama. Hah? Tapi lama turun guys ya. Kalau udah turun ya aku videoin, Pak. Ntar akhirnya kita aja mati. Wah, dari kamera apa dari kamera juga bisa. Kan hujan kayak gini. Dari dulu ada drama TV kali. Udah hujan kayak gini. Berbalik itu bisa banget di sini mah. Untuk nyewa kayak gini nih satu balainya per 4 jam 80.000. Per 3 tiket 150.000 kalau weekend. Mana tiketnya, Bang? Kalau tiket masuk weekend beda sama weekday. Weekendnya aja 150.000 per 3 orang. Benar ya, berenang. Ayo. Ayo nggak bawa celana. Ayo nggak bawa celana. Makanya tadi aku makanan kami dikeluarin semua. Ya dah. Udah sama anti, sama anti. Tetep aja makanan kan lu, dia keluar-keluarin juga. Oh. Untuk bulan pandemi ini cukup nyaman, sementara apa mungkin baru kali ya. Kita lihat. Ini tempatnya ini berada di jalur Thomsen. Kamu dalam nggak? Yang di sini ketika habis kita masuk lihat sebelah kiri itu khusus untuk anak-anak ya, nak. Secara visual cukup apa ya? Cukup enak lah, cukup nyaman. Airnya juga cukup bersih. Cukup aman juga. Ada safety guard. Arenanya macam-macam. Bang, abang, abang. Oh. Wey. Hey. Naik yang lebih tinggi bisa nggak? Berani nggak? Aneh pikir sih untuk nyenengin bocah-bocah mah ya nggak begitu menguras kantong lah, nggak nguras dompet. Ada satu yang menarik di sini, ya mungkin bagi kita orang Betawi mah agak-agak kurang gimana, kurang tapi resep lah, karena makanannya kita nggak boleh bawa makan dari rumah. Kita kan kalau begini-begini enakan ngeriung, enakan ngumpul makan. Kebetulan kita lagi ade itu masak kesukaan aneh, sayangnya nggak boleh makan di sini. Tapi nggak apa-apa sih, nggak apa-apa, demi menjaga kebersihan. Kadang-kadang kita juga ngerasa jorok, atau juga kitanya kurang ngejaga kebersihan. Ya ada banyak sampah-sampah yang nggak dibersihin. Pas ini, enak dipandang ini tempatnya. Enak. Cukup aman juga sih untuk bocah-bocah mah. Ai, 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 bang, abang. Satu yang penting adalah kamar mandinya. Oke. Cukup bersih. Bener deh, cakep, bersih. Bersih, bersih. Toilet juga bersih. Cukup bersih. Jadi kita kadang-kadang nggak gelik, kalau kita gelik kadang-kadang kalau kemana-mana WC-nya jorok. Cakep, rekomen banget deh.